I'm here for episode 11 of the Eclipse. Anyone else nervous? No? I don't want to cry. I don't want to get upset, you know? Emotions are high right now. I'm just gonna go into it. It'll be fine, right? สถานที่หน่วยงานวิชาชีพและเหตุการณ์ต่างๆในซีรีส์เรื่องนี้เป็นเรื่องสมมุติที่ From the สร้างขึ้นเพื่ preview, อความ it บัน looks เทิง like I'm เท่า gonna นั้ be น really โด proud ย of ไม่ได้ Khan มีเจต again, นาชี้ and นำ every หรือ time ส่ง I'm เสริม proud กา of รกระ him, ทำใดๆ I ที่เกิด cry. ขึ้นในเรื่อง Happy โปรด tears. ใช้วิจารณญาณในการรับชม So I need to hold it together today, not get emotional. อาจารย์สุบโรกลับ I มา can แล้ว do เหรอ it. ผมมีเรื่องอยากจะคุยกับอาจารย์ครับอาจารย์ไม่รู้จริงๆเหรอครับ I feel like it's been so long since I've seen this. กูกำลังสงสัย It has sucked having to wait a week. เป็นคนทำให้น้ากูตาย Where this is the cliff, right? Where Dika died. Feels like it's been like 5,000 years since I've watched an episode of this. It sucks going from being able to binge most of it to like having to wait. นายตั้งใจจะทำอะไร Hang on a second. I forgot how much I have to think for this one. จะทำอะไร What? I thought it was Ayan that was with him. They can't both have been there when he killed himself. Is he just I'm guessing that was like a memory for when he went to go see Dika there, but I'm guessing Dika didn't actually walk off the cliff then, because he did that with Ayan, no? Ayan there? Unless one of them's imagining it? I don't know. ก็คงจะทำแบบที่ทำกับมึงกับอาจารย์ซันนี่อะมั้ง ทำอะไรวะ ก็กดดันให้มึงกับอาจารย์ซันนี่เชื่อในกฎของสุภโรไง God, Act just looks exhausted, มึ no? งอะนะเขาคงล้างสมองมึงให้ทำแบบนั้นด้วยซ้ำ แต่เรื่องทั้งหมดนั้นอ่ะ กูทำเองนะเว้ย That's how brainwashing works, man. มึงแน่ใจเหรอ เขาอาจจะไม่ได้พูดกับมึงตรงๆนะเว้ย แต่เขาอาจจะส่งสัญญาณอะไรบางอย่าง กูทำอะไรลงไปวะมึง อะไรมึง กูทำอะไรลงไปวะมึง ถ้ากูหายไปจากโลกใบนี้ เนี่ย I was gonna say, can you shut that down real fucking fast, please? Hmm. อยากหายไปนะ ไม่มีกลัวมึงนะทุกอย่างมันก็ทำให้เกิดขึ้นได้บอกว่า เปลี่ยนตัวเองได้อะ Have you noticed that every time Ak cries, Ayan starts crying? It happened on the rooftop too. It's both very sweet and very sad. That is the third student that has like acted like they want to disappear, right? ที่วันนี้มันนอนเป็นแฟนกูอะ Cute. อะไรของมึงเนี่ย ปกติเขามีแต่นอนเป็นเพื่อน เอ้า ก็มึงกับกูเป็นแฟนกัน จะให้กลับไปเป็นเพื่อนเหรอ กูไม่เอาด้วยหรอก มึงนี่พูดไปเรื่อยอีกแล้วนะ Thank goodness for happy ไปไหน Ak. อะ ผม
มันดี Kitty. เตียงมึงตั้งกว้างมึงไปนอนที่มึงไป ไม่เอา มึงนอนแบบนี้กูจะนอนแบบนี้เหมือนกัน ไอ้อายกูร้อนมึงออกไป ไม่ ไอ้อาย It's so good when Axe smiles, no? We need more of it. ทำไมมึงดื้อจังให้ตัวเล็ก They actually make each other happy. ก็ดื้อให้มึงหันมาแบบนี้ไง ไอ้ตัวใหญ่ Hmm. Cute. ออกหูบ้างดิ ไม่ นิดนึง I need more of these scenes. I swear these kids have been miserable this whole show. So stressed out. We need more of these moments now. Hmm. Cute. ไอ้อาย สุดท้ายแล้วนะ Cute, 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 cute. แล้ววันพรุ่งนี้มึงจะเอาไงวะ วันคนดีสีสุพโลอะ What's that? ไม่รู้อ่ะข้ามพรุ่งนี้ไปเลยได้ปะ Hmm. กูขอยืมสูตรมึงหน่อยดิ แล้วปอกแขนมึงอะ Ayan wearing his uniform for like the second time in the entire show, isn't there? กลัวเหรอวะ แต่วันเนี้ยมึงต้องรับรางวัลนะ Best boy. Ak probably doesn't feel like a best boy, no? แต่ตอนเนี้ยกูรู้สึกว่ากระดาษแผ่นนั้นมันไม่มีค่าอะไรเลยว่ะมึงจะทำอะไรเนี่ย กูติดเองได้ กูอยากทำให้นี่ ตอนเนี้ยกูสร้างสตอรี่ให้เข็มกัดมึงแล้วนะ ยังไงวะ มึงก็เข็มกัดโรงเรียนไม่ใช่เหรอ ไม่ดิ มันไม่ใช่เข็มกัดโรงเรียนธรรมดาอีกแล้วเว้ย ตอนเนี้ยมันคือเข็มกลัดของกู ที่ติดให้มึง มึงคนที่กูรัก Very sweet. และต่อจากเนี้ยแม้ว่าใครจะทำให้มึงเป็นอะไรอีกอะมึงก็จะเป็นไอ้อักคนเดิมของกูตลอดไป Hmm. Why do I feel like shit's about to hit the fan though? Anytime they go back to this place, bad things happen. สวัสดีค่ะท่าน สวัสดีครับ Cue the bad things. เรื่องการพิจารณางบประมาณสนับสนุนจากสมาคมศิษย์เก่านี่จะเข้าวาระหน้าใช่ไหมคะทนายก ใช่ แต่ว่าก็ขึ้นอยู่กับงานวันนี้ด้วยนะ ท่านผอ. พิธีการในวันนี้เป็นธรรมเนียมปฏิบัติที่สืบทอดกันมาของชาวสุพโลกว่า100 ปี There's not many kids at this school, no? ขอให้ทุกคนตั้งใจกล่าวคำปฏิญาณตน The assemblies are ด้วย always ความ tiny. ภาคภูมิใจ ข
I guess he doesn't have to believe it, right? He just has to say the words. It's just a game of pretend at this point. Or is he gonna do something stupid? The most subtle way to communicate. I forgot about Tua. จะเคารพในกฎระเบียบของสุพโลเหนือสิ่งอื่นใดเพราะข้าพเจ้าตระหนักว่าเมื่อโรงเรียนมีกฎพวกเราจึงมีเกียรติ The constant maintaining of eye contact for comfort. This is quite nice, right? It's the first time, I think, all series that he hasn't felt conflicted between Akkayan and what he's doing. Akkayan is basically saying, no matter what you do, no matter like how this goes, it's okay, you're still the same person to me. So he doesn't feel like he's letting Akkayan down by going through with that ceremony or anything. So it's kind of nice for Akkayan to take the pressure off of him in that sense. I get it, I really do get it, but they cause a lot of problems now. I feel like they put as much stress on Ak as everyone else does. Oh, okay. Last week I had a conversation with someone who helped me point out that maybe earlier on in the series I was rather suspicious of Tua, wasn't I? You know, I said like all of the notebook stuff and the curse stuff, I was like, it's either the person you would not expect, aka Tua, or the person you would expect, aka Namo. And I was suspicious of them both. And then everything with Khan happened, and I completely forgot that I was meant to be suspicious of Tua. And I just, every time I saw him, I just thought about him and Khan. So I just started blaming Namo. Like, I think it was last episode, I just completely focused and honed in on Namo. Even completely to the point where, like, Tua was there when Akkayan found the notebook, in Chaddock's office and stuff like that. So I felt a little bit like, wow, I really let that slip. I slipped up with like trusting Tua that much just because he's part of a pairing. So I've been quite suspicious of him over the last week, where I have a feeling he's not, I don't know what's going on and what his reasons are and what exactly everything he's behind, but he definitely behind some stuff. However, that preview coming up made it seem like Khan and Tua are gonna have a bit of a tiff, and I wasn't expecting that. I mean, it's gonna happen, I guess, if Tua's done questionable things, but I don't know. I don't know. I just want Khan to be happy now. I just want Khan to be happy. He is best boy. He should get best boy award. Every break, I just need to like check in with my work that I'm doing. I'm gonna go back to full screen. I guess this is the penultimate episode, right? So stuff's got to start happening. We're gonna start getting some answers, and it probably not gonna like all of them. พวกเธอทำอะไรกันไม่คิดถึงหน้าตาของโรงเรียนบ้างหรือไง อาจารย์คะฉันว่าเราเชิญพวกเขาไปคุยที่ห้องฝ่ายปกครองดีกว่าไหมคะสวัสดีนักเรียนจัดการพวกนี้รปภ
โอ้ยปล่อยพวกหนูนะพวกหนูมีสิทธิ์ประท้วงพวกหนูมีสิทธิ์ตามหาความจริงนะคะปล่อยหนูนะคะปล่อย Yeah, it's like the manhandling of students and stuff that I'm not on board with. Yeah, this isn't cool. เลิกทำเหมือนพวกเราเป็นนักโทษได้แล้วครับ Thank you. ปล่อยตัวนักเรียน ไอ้ทั่วปล่อยตัวนักเรียน ปล่อยตัวนักเรียน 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 พวกมึงไม่กลัวหรอ I've no idea what Tua's doing and why he's doing it, to be honest. I'm getting very contradictory vibes. พวกมึงยังไม่ทำอะไรหน่อยเหรอวะอยาก พวกเธอไม่กลัวอาถรรพ์สุพโลกันหรือยังไง ไม่ครับ พวกเราแค่อยากให้โรงเรียนรับผิดชอบกับเรื่องที่เกิดขึ้น He ain't scared of the curse because he knows he's standing right next to it, no? แต่ชมรมสารวัตรนักเรียนก็ต้องรับผิดชอบด้วย Dude, เพราะพวกมึงก็มีส่วนสมรู้ร่วมคิดกับโรงเรียน Khan is part of the student prefect club. แล้วก็มาขู่พวกเราทั้งหมด Okay. เธอเป็นหัวหน้าห้อง เธอเป็นเด็กดี So much for letting Ak come clean about it. เข้าค่ายพวกอักขระพวกนี้ฮะ That's a very good question, lady. I'd like to know the answer to that. มึงพูดอะไรของมึงวะ มึงอย่ามากล่าวหามั่วๆนะเว้ย พวกกูไม่เกี่ยว ไอ้ทั่ว Khan doesn't know, right? Ayan's trying to protect Ak. Oh my gosh. มึงกลัวเหรอว่ากูจะ The chaos. มึงกลัวกูเหรอ มันไม่ใช่อย่างนั้นเว้ยทั่ว กูแค่ไม่อยากให้มึงปักปามคนอื่น โดยที่มึงไม่มีหลักฐานอะไรเลยไงหลักฐานพี่อาย Because of the notebook, คนที่ right? เป็นพยานที่ดีที่สุด ก็คือมึงไง มึงก็รู้นี่ว่าคนที่ทำให้อาถรรพ์กลับมา Oh gosh. ไม่สิ คนที่ทำมันขึ้นมา ก็คือไอ้อัก Oh, ไอ้ทั่วมึงพอ Tua. เลิกปกป้องมันสักทีไอายมันทำไม่ดีกับมึงตั้งหลายอย่างหรือเพราะความจริงแล้วพวกมึงสองคน แอบคบกันอยู่ Really? กูเคารพความรักของพวกมึงทั้งสองคนนะเว้ย Bullshit, you just แต่เรื่อง outed นี้กูยอม them. ไม่ได้ว่ะ ที่พวกมึงสองคน เอาความรักมาเป็นข้ออ้าง มาปกปิดความผิดของพวกมึงแบบเนี้ย มันใช่เหรอวะ ไอ้อะกูว่ามึงสารภาพความจริงเถอะวะว่ามึงเป็นคนทำ มึงไม่ได้ทำเรื่องนี้คนเดียวใช่ไหม มึงมีคนที่อยู่เบื้องหลังมึงใช่ไหมไอ้อะพ่อเลี้ยงกูเคยเล่าว่าอาถรรพ์สุพโลมันเกิดขึ้นตอนที่อาจารย์ชาดกเขาเป็นนักเรียน และขึ้นเป็นประธานสารวัตรนักเรียน ปีนั้นก็มีปรากฏการณ์สุริยคราสเหมือนตอนนี้ เรื่องเลวร้ายตามอาถรรพ์สุพโลก็ถูกเล่ากันปากต่อปาก จนพวกนักเรียนเนี่ยหวาดกลัว Tua's just caused like a tsunami of chaos, เพื่อ no? กำจัดคนที่เห็นต่าง โดยมีชมรมสารวัตรนักเรียนเป็นคนออกหน้า โดยมีหัวหน้าฝ่ายปกครอง เป็นคนที่อยู่เบื้องหลังใช่ไหมครับ นายโถภู เธอเป็นนักเรียน เธอมากล่าวหาครูบาอาจารย์แบบนี้ได้ยังไง We're fine with him accusing the teacher. It's everything else. กูทำทุกอย่างคนเดียว ไม่เกี่ยวกับใครทั้งนั้น อยากมึงยังไม่ต้องพูดอะไรตอนนี้ก็ได้นะเว้ย ต้องตอนนี้เว้ย ไอ้อาย Tua, I swear to God. แล้วตกลงพวกมึงสองคนคบกันหรือเปล่าวะ None of your damn business. I swear I'll. การแสดงครับ มันคือการแสดงครับ การแสดง การแสดงอะไรอีก หนังสั้นครับ พอดีว่าตอนนี้เนี่ยผมกำลังทำหนังสั้นประกวดอยู่ครับ เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับนักเรียนโรงเรียนชายล้วนที่แอบรักกันนะครับ ใช่ครับ ผมยืนยันได้ครับ ผมเป็นทีมงานเบื้องหลังของหนังสั้นครับ ใช่ไหมไอาย ใช่ครับ เรื่องนั้นไว้ก่อนเถอะวะสุวัสด์อาจารย์คะ เราเคลียร์เรื่องประท้วงในโรงเรียนก่อนดีกว่าค่ะ ใช่ เราต้องสืบสวนเรื่องทั้งหมดที่เกิดขึ้นในวันนี้ และที่ออกไปชุมนุมนอกสถานที่ด้วย ท่านผอ.รอฟังผลอยู่ ค่ะ
ตามครูไปที่ห้องฝ่ายปกครอง The protesters are the least of your worries. Get everyone else in the student welfare department. Let's sort this shit out. พวกเธอพูดได้เต็มที่เลยนะ อาจารย์จะคอยปกป้องพวกเธอเอง Nice teacher, right? Oh, okay. Can we take a minute before we deal with the actual aftermath of what just happened and everyone gonna be fucking yelling at Tua? I want to yell at Tua. Other than, oh my god, so much information. Other than him telling everyone that the curse isn't real and that Ak is behind it with Chadok's help. And then you see like I trying to protect him and come in and be like, you know, let's just not do this now, like but then that just draws attention to himself. The thing I'm most shocked about is that Tua outed them as someone who has been bullied at this school for being gay. And he just literally outed their secret relationship. That blows me away. I can't believe he did that. I can't even think of a reason why he would do that. Like, I can see, like, maybe he's trying to point out to people that Akkayan is just protecting Ak because they're dating and stuff. But, like, there's no excuse in the world that makes that okay. And I'm of all the people to do that, I can't believe Tua did that. After what he's been through at this school. I was sitting there thinking, like, okay, we might find out some stuff about Tua this episode, but I'm sure once I know his reasons and stuff, I'll be really, like, I'll be able to forgive him, right? It's not going to be like a situation like Dan from Not Me, where I end up just not liking the character for the rest of the show. How am I meant to like Tua now that he's done that? It's a really shitty thing to do, no? It gives me like Bad Buddy vibes when Y outed the relationship with Pat and Pran. It just like takes all of the choice away from them to do it. So and then Tua just accusing the prefect club in general, and Khan's part of it, and then Khan comes in, he's like, what the fuck are you doing? And it's like, oh my gosh, it's absolute chaos, no? Everyone looked like they wanted to cry. What, coming in to save the fucking day? Not even about the curse stuff, just like the secretly dating stuff, trying to backtrack on that and save them like from their relationship getting outed. Bless him for that. Bless Khan for like picking up on it and just immediately like, yes, I can back that up, and knowing that that's what he needed to do. Thank God. Because not only from like the school side of things and the potential backlash from all of that, any kind of stuff that's going on with Tua getting bullied and stuff that could happen to them. There's also the fact that like Akkayan and Ak have been like at odds this whole time, so they would both kind of seem a little bit like traitors to their own side, right? Like people saying to Ak, how can you enforce these rules, and then you're with the rule breaker, and there's all, but not only like everything to do with what the students would say, but also from like Chadok, hello, standing right there. If he found out that Ak and Akkayan are dating, that would be shitty. No, that would be really, really bad. So Wat and Khan coming in clutch as the friendship triangle, no? I just don't know how I'm meant to get back on board the Khan Tua train after what Tua just did. Let's see how we go. I don't like you very much right now. I'm sure you're going to tell me what your reasons are for doing all of that and expect me to be all good with it, but Khan goes after him.
Yeah, I guess they're not happy with that, right? They didn't know that he made the curse stuff up. Again, though, that makes them very clutch in terms of the friendship triangle that they did that for him. Every time Ak cries, Ayan cries. He can't help it, right? They're that, like, connected with each other and what each other's going through. It's rough. It's rough. I'm hanging in there. I really wish he would just take that armband off. These bleachers are like their little safe space, right? They've had some nice moments here. This music is beautiful and it's making me emotional. มึงก็ลองคิดซะว่ามันเป็นการพังของของเก่าที่มันแย่มึงจะได้ไปเริ่มต้นอะไรใหม่ๆที่มันดีกว่าไง คิดแบบนั้นเหรอ แต่ตอนนี้ผอ.สั่งตั้งกรรมการสอบสวนแล้วนะเว้ย มึงคิดมากดีวะ เสียดายเหรอวะที่มึงต้องออกจากสารวัตรนักเรียนอะ It's not the first time he's looked at that armband like it's crippling him. ถึงมึงจะมีปอกแขนหรือว่าไม่มีอะยังไงมันก็ยังเป็นในอักเหมือนเดิมนะ Mm-hmm. มึงรู้ใช่ไหม เจอกันที่หน้าห้องปกครองตอนนี้ Oh, God. ไอ้ถั่วมึงทำแบบนี้ทำไม Good fucking กู question. แค่ต้องการให้ทุกคนพูดความจริงออกมา Some of those things were not his truth to tell. Especially the relationship. ไอ้คัน ไอ้วัด เมื่อกี้กูขอบคุณพวกมึงมากนะเว้ย มึงหลอกกู มึงหลอกกูเรื่องอาถรรพ์เฮ้ยไอ้คันพอก่อน พวกมึงคงผิดหวังในตัวกูมากเลยใช่ปะ เรื่องอะไรอ่ะ กูไม่ติดเลยนะเว้ย ถ้ามึงจะชอบใครอ่ะ แต่ที่กูติดอ่ะ คือสิ่งที่มึงทำต่างหากเว้ย มึงอย่าเพิ่งทะเลาะกันได้ป่าวะ ไอ้วัด ไอ้คัน มึงก็รู้ความจริงจากไอ้ถั่วกันแล้วไม่ใช่เหรอ ว่ามันมีคนอยู่เบื้องหลังไอ้อักอะ How are you guys all okay with Tua right now? I don't understand. If I was Ayan, I would be fucking fuming at him. I also wouldn't trust him. จำสร้อยเส้นนี้ได้ไหมครับ มันเป็นสร้อยของน้าชายผม ฉันขอโทษนะคะอาจารย์
Oh God, what? Why do they all look shocked? Oh God. The stress. The stress. Am I missing something? I feel like Tua really overstepped the line, no? I would be furious. I can see why, like, especially Khan and Wat are maybe not so mad that he told the truth about the curse and everything. They're probably even a little bit grateful that they're not being kept in the dark about it and stuff like that. I get it. But the relationship thing, especially from Akkayan, I would be fucking fuming with him. And why did Tua pick now of all moments to do this? Why that moment? To tell everyone everything. He's known about all of this for obviously a little bit, right? Why that moment? I don't know, man. Tua be stressing me out. ครูเรียกมาเฉพาะคนที่เกี่ยวข้อง เธอไม่เกี่ยว ออกไปได้อายัน เกี่ยวสิครับอาจารย์ อาจารย์จำสร้อยเส้นนี้ได้ไหมครับ มันเป็นสร้อยของน้าชายผม ผมเป็นหลานชายของอาจารย์ดีกา Kind of what are like, are you kidding me? อาจารย์รู้ไหมครับว่าตอนนี้เขาเป็นไงบ้าง อาจารย์รู้ไหมครับ He knows, right? Because of the flashback. น้ามันก็ย้ายไปโรงเรียนคู่แข่งไง น้ากูฆ่าตัวตาย น้ากูฆ่าตัวตายเพราะอาจารย์ของมึงไง Why does Chaddock look upset? What does he know about Dika? สมุดบันทึกเล่มนั้นได้ใช่ไหมครับ อาจารย์ฆ่าน้าผม I'm not sure he did. I agree that, yeah, he's fostering a really shitty environment that makes people want to disappear. But I feel like Chaddock knows something, ไม่มี though. ใครฆ่าคนรักของตัวเองได้หรอกนะอายัน What? Pardon? ฉันขอโทษนะคะอาจารย์ There's no way. There's no way. What? What? What is it with all of these people just like outing people's relationships? That wasn't your place, lady. ตอนที่อาจารย์ดีกามาบรรจุที่นี่ใหม่ๆ ตอนนั้นเริ่มมีดราม่า อาจารย์ฝ่ายปกครองสั่งลาออก สวัสดีครับ สวัสดีนะครับ ยังไงผมก็ขอฝาก Ain't no way you're gonna get me to like Chaddock. There's no way. There's no way. เป็นผู้ช่วยฝ่ายปกครอง นี่เป็นคู่มืออาจารย์ฝ่ายปกครอง เอาไปดูนะ ขอบคุณครับ I've not felt this blown away since Tin and Can kissed in Love by Chance. ถ้าคิดจะแต่งงานอย่างเงียบๆ ย้ายเขาอยู่บ้านใหม่ด้วยกัน เราไม่เอาตรงกลางเราเอาด้านซ้ายสุดผมว่านี่แหละกำลังดีเนี่ย ถ้าหลังโน้นล่ะ I guess he did used to take I to the Cafe of Diversity. I just thought he was very open-minded. พี่ล้อผมเล่นมั้ยเนี่ย I feel like I'm being messed with, man. เรื่องระหว่างเรายาก But how does this factor into พี่จะทำให้ดีที่สุด Chaddock pressuring the shit out of everyone in the school and making everyone want to
disappear themselves. เดี๋ยวผมดูแหวนก่อนเดี๋ยวครับ1 2 3 พวกเธอทำบ้าอะไรในโรงเรียนของฉัน ครูเกรงใจ ท่านผอมาฮะ พวกเธอเป็นครู ก็ต้องเป็นตัวอย่างที่ดีให้กับนักเรียนสิ แล้วการที่เรา2 คนรักกันมันเป็นแบบอย่างที่ไม่ดีตรงไหนอะครับ พวกเธอจะไปทำระยำตำบอลที่ไหนก็ได้ แต่ไม่ใช่ที่สุพโล ท่านผอครับ ขอโอกาสให้พวกเราอีกครั้งได้ไหมครับ I was 110% sure Chaddock was not a nice dude. He was a antagonist of the show, big bad guy. แต่เธอจะต้องยืนอยู่ข้างโรงเรียนเรา Again, this is a repeating cycle, right? Because Chaddock has been like passively splitting apart Akkayan's secret relationship, although he didn't know about it. เพื่อทำการย้ายอาจารย์นิกาไปโรงเรียนพรส นาดีรออาจารย์อยู่ที่พรสส่วนอาจารย์ก็เลือกที่จะอยู่สุพโล หลังจากนั้น ครูกับดีก็ยังคบกันอยู่ จนเขาเข้าไปรับการบำบัดอาการซึมเศร้า We know he had depression before. He tried to kill himself before, right? เขียนบันทึกพวกนั้น ครูไม่อยากให้คนอื่นเขารู้และฉีกหน้าพวกนั้นออกไป ครูไม่คิดว่าการที่ครูทำแบบนั้นเนี่ย มันจะทำให้ดีการตัดสินใจแบบนั้น You're gonna have to bear with me because my brain has stopped working right now. I'm trying to process everything. It's been a while since I've had a plot twist this big, no? Thank you. How does this factor in? You would have thought this would make him, like, more aware of people's mental health and how strictness and stuff is affecting กู people. กลับก่อนนะ แม่กูมารับแล้วอะ ไปทั่ว มึงไม่คิดจะอยู่เคลียร์กูก่อนเหรอ ในหนังสืบสวนอะตอนสุดท้ายตัวร้ายจะสารภาพกับทุกคน มึงไม่คิดจะพูดอะไรหน่อยเหรอ ไอ้แอกหลุมสุริยคาต มึงอย่ากล่าวหามั่วๆอย่างนี้นะเว้ย มึงก็รอฟังมันดิ กูคือแอคโซลิยาคาจริง แล้วมึงก็เป็นคนทำป้ายภาพขู่พวกแก๊งโลกให้เลย It was Tua. I literally said Tua and Namo were the only ones not there, and I still blamed Namo. กูนึกว่ามึงเป็นกลางมาตลอดซะอีกอะ ๆ กูเคยเป็นเว้ย แต่ที่กูสร้างสถานการณ์ปลุกอาถรรพ์ขึ้นมาต่อจากเพราะว่ากูไม่ต้องการให้เรื่องมันเงียบไปเฉยไง ไอ้ทั่ว เฮ้ย ไอ้คัน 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 ขอโทษด้วยครับ But that doesn't make sense. The curse stuff was to enforce the rules, but he's been protesting. สิ่งที่มึงทำอ่ะ มันไม่ต่างจากที่ไอ้อักทำเลยนะเว้ย กูรู้เว้ย แต่กูทนไม่ได้อ่ะ ที่อักกับไอ้อายอ่ะ พอคบกัน พวกมึงก็ช่วยกันปกปิดความผิดด้วยกันแบบเนี้ยมึงคิดว่าทำให้เรื่องมันเงียบไปแบบเนี้ย มันจะแก้ไขอะไรได้เหรอวะ I was giving Ak time to do it on his own. He was gonna do it. อีกครั้งหนึ่ง
He did everything. Namo did nothing. I feel so bad for Namo. แต่พอกูกับไอ้อักปรับความเข้าใจกันได้อะมันก็เปลี่ยนเป้าหมายใหม่ ไปที่อาจารย์ชาดก จริงๆกูเห็นตั้งแต่วันนั้นแล้วไอ้ถั่ววันที่มึงเอาสมุดบันทึกของน้ากูไปรวมกับกองการบ้านพวกนั้นน่ะ He wanted Ayan to find it หลังจาก and ที่กู blame อ่านสมุด Chadok. น้ำมึงอะกูก็มั่นใจเลยเว้ยว่าคนที่อยู่เบื้องหลังไอ้อะก็คืออาจารย์ชาดกกูก็เลยใช้ความ So he is on the side of the protesters. He did all of this stuff to try and bring all the truth out that the curse wasn't real. ที่กูตัดสินใจทำแบบเนี้ยก็มันเป็นทางเดียวเว้ยที่จะทำให้ทุกคนพูดความจริงออกมาความจริงที่ทุกคนต้องยอมรับตรงกันให้ได้เท่านั้นเว้ย Everyone hates you right now, man. I don't know what to tell you. สนใจคนอื่นสักแป๊บนึงได้ปะวะสนใจเฮียอะไรนักหนาอะ Can't. It's okay. แล้วกูต้องทำไงกับมึง มึงทำตามหน้าที่ของมึงไปเว้ย ถ้ากูบอก มึงก็โอเค กูยอมรับผลที่กูทำเว้ย กูเลือกที่จะทำมันเอง กูรู้อยู่แล้ว กูทำไม่ได้ มึงต้องทำให้ได้ ไอ้ถั่ว กูไม่ชอบอ่ะ If Khan cries, I'm done, man. ให้อักแบบเนี้ย มึงก็ไม่ต้องปกปิด I'm hanging in there with everyone, but if he cries, I'm done. กูเข้าใจแล้ว เดี๋ยวกูกลับก่อนนะ แม่กูน่าจะนอนแล้วอ่ะ เดี๋ยว มึงเปลี่ยนไปขนาดนี้ได้ยังไงวะ Good question. กูคงอายมั้ง ที่เห็นรุ่นน้องก็เสียสละ แล้วก็โดนคุกคามแบบเนี้ยกูว่าทุกการเปลี่ยนแปลงอ่ะต้องมีคนเสียสละทั้งนั้นแล้ววะ It's another case of doing shitty things for the good, for like the right reasons, right? Good intentions. มันจะเปลี่ยนแปลงอะไรให้ดีขึ้นได้ It's basically what Ak was doing with the curse. He had the right intention. He just did a really shitty thing to accomplish it. The road to hell is paved with good intentions. I don't like that Tua did all of that stuff. I could see why he did it. I don't like that he did it. So it's the same thing with Ak's curse, and it's literally the same thing, right? Doing something shitty to accomplish something that is actually good. So not Namo. I've got Namo on the brain because I feel really bad for blaming him for everything. Tua was neutral, but he's been seeing the same thing that we've been seeing, right? The effect that all of the students are under, and the poor mental health, and just the declining wellness, and people who try to speak out about what they need and what their rights are get punished, and all of that. He's basically been slowly shifting over to not neutral and onto the side of the protesters. Which I think wasn't helped by Ayan turning up, right? Because when Tua and Ayan first met, Tua did say, I'm neutral. And Ayan immediately was like, okay, this is the first person that I've met that's not been on the side of the rules. They're actually closer to my side. They're in the middle. This is someone that I can maybe convince and get on my side. So he immediately started saying, come on, you know, speak out about your opinion. You can see what's happening all around you. And obviously Tua opened his eyes and had a look around him, and he wasn't happy with it. Started going to the protests and stuff, which is why I got confused, because I was like, upholding the curse and all of that, doing the banner, like that's the opposite of what the protesters would want, right? Because he's doing what Ak was doing, and Ak was doing it to keep people in line. So it's something that the protesters' side wouldn't want.
But he was doing all of that to get to the end goal where people realized the curse wasn't real, right? So Ak was doing it, and then he stopped when he got with Ayan, and Ayan told him not to do it anymore. So Tua like picked it up in his stead, kind of thing. I don't know. I'm trying to think like, okay, why would he do this particular thing and this particular thing and break it down? But then I think like, well, if he hadn't have picked up the curse and done it, then there were other ways to, like, he could have just been honest and done what he did at the beginning of this episode. He could have done that sooner without doing all the shitty things. And making people believe the curse was real. So I don't know. I don't really get all of what Tua has done. But the general idea is he's on the side of the protesters, and everything that he has done, from stealing the notebook to carrying on with the curse stuff to planting the journal in Chaddock's office, all of that, he's done it to get to this stage where everyone knows that the curse isn't real, that the prefects and the teachers, or specifically Ak and Chaddock, manufactured the curse as a way to keep people in line. So basically exposing all of the shitty things that are going on at the school, right? He's basically the ultimate mastermind for the protesters team, the protester side. So in his head, he's done everything for the right reasons. At the same time, I'm still really fucking mad at him for outing Ak and Ayan's relationship. I mean, thankfully, because of Wat and Khan, they managed to backpedal, but that pisses me off, no? And even in that conversation, Tua does admit that it was like almost like a gut reaction, like to do that, because he didn't like that when they got together, they started to like cover up each other's lies and stuff. So it was kind of more of a knee-jerk reaction to not liking that. That he then started doing some really shitty stuff and changing the target to Chaddock and stuff like that. So Tua is very smart and he's very observant, and he's been picking up on all of the stuff going on, both with what's wrong with the school and also what the prefects in Ayan and all that are doing secretly. He's been picking up on all of it, and he's come up with like this way of doing things so that the truth is revealed about everything. In my eyes, it's still a really shitty way to go about it. I can't sit there and say, okay, this is what he should have done, because I don't know what he should have done. I just know that there must have been a better way to go about it than to basically, as they said, he was as bad as Ak, right? Because he started doing the curse too. So he becomes very hypocritical. He breaks rules with the burning the doll and all of that as well, of that big public display in front of everyone and outing them in front of the teachers and the students. Like I said, even just from a standpoint of like Tua knows what it's like to be bullied by people in that school for being gay. I don't like Tua very much right now, which sucks because I was so on board the Khan Tua ship. It was 90% Khan because I love Khan so much. But I was really on board that ship, and again, it's a case like with Together, it's like, how am I meant to be on board a ship when I don't like half of it? Everyone's pretty mad at each other right now, and I for some of them, I don't blame them. I don't blame Wat and Khan for being mad at Ak. I don't blame any of them for being mad at Tua. I don't know. They all have a lot to process. I've got a lot to process, Chaddock and Deeka. มึงตามกูมาทำไมเนี่ย Ak always smiles when he says that. คิดอะไรอยู่วะ Excuse me. กูแค่กำลังคิดว่าความ
ความเชื่อนี่แม่งโคตรมีอิทธิพลต่อเราเลยนะ That's true. ใช่ดิ ความเชื่อนี่แม่งเป็นตัวกำหนดการกระทำเลยอะบางคนนะแม่งเชื่อถึงขนาดที่ว่าความเชื่อของเขาเท่านั้นการกระทำของเขาเท่านั้นที่เป็นสิ่งที่ถูกต้อง จนบางทีอ่ะมันก็ไปละเมิดสิทธิ์ของคนอื่น เหมือนกูก่อนที่จะมาเจอกับมึงอะนะ จริงๆมันก็เปลี่ยนกูเหมือนกันนะ กูเนี่ยนะ ดิแต่ก่อนนะกูเป็นพวกเหมารวมเหมือนกัน ถ้ากูเจอคนประเภทมึงอ่ะกูจะฟันธงรอไว้ก่อนเลยว่ากูเกลียดคนแบบนี้ เรานี่แม่งต่างกันสุดขั้วเหมือนกันนะ นั่นดิ เรื่องเมื่อเช้าอ่ะมึงจะเอาไง มึงแล้วก็มึงเนี่ยต้องมาเล่นหนังสั้นให้กูนะ กูไม่เล่น แต่ถ้าเกิดมึงไม่เล่นเนี่ยคนอื่นก็จะคิดนะเว้ยว่าไอ้วัดไอ้ขันแล้วก็ไอ้อายเนี่ยช่วยกันโกหกเพื่อปกป้อง Well, they are, no? พูดว่ามีเหตุผลนะว่าแต่คุณมึงเนี่ยมันนั่งประชุมกับพวกกูได้ไงไม่ทราบ ก็กูอยากทำงานกับพวกมึงไงนะ I feel so bad. I misjudged Namo so much, you know? He's done literally nothing wrong. แต่มึงห้ามคิดเองแล้วทำอะไรไม่บอกพวกกูนะเว้ย กูบอกพวกมันเองอะว่ามึงสร้างอาถรรพ์มาปลอมตัวกับกู Oh, okay, yeah. ขอโทษนะเว้ย I forgot about that, actually. สัญญาเลย ถ้ากูเข้าทีมพวกมึงเนี่ย กูจะไม่ทำแบบนั้นอีก ได้ มึงสัญญากับกูแล้วนะ สวยถั่ว มึงเขียนเก่ง มึงช่วยมาเขียนบทให้กูหน่อยดิ ได้ แต่ว่าหนังเป็นสารคดีไม่ใช่หรอ จะให้กูผสมฟิกชั่นเข้าไปด้วยหรอ How is everyone called to her right now? สนใจดีอะ แล้วจะให้เขียนสตอรี่เกี่ยวกับอะไรอ่ะ เอาเป็นเกี่ยวกับมึงแล้วก็ไอ้ขัน กูกับไอ้คัน แล้วก็ไอ้อักแล้วก็ไอ้อาย They did say the short film was about secret relationships in school, right? กูก็ไม่ค่อยมั่นใจว่ามันจะออกมาดีหรือเปล่าอ่ะ ไม่เป็นไร เดี๋ยวกูช่วยมึงเอง ยังไงกูเป็นผู้ช่วยผู้กำกับอยู่แล้วนี่ เดี๋ยวนะ ถ้ากูยอมตกลงเล่นหนังกับพวกมึงอะมันก็เท่ากับว่ากูกำลังประกาศให้คนทั้งโลกรู้อะดิว่ากูเป็น พระเอกหนังวายใช่ปะกูว่ามันสุดยอดไปเลยนะเว้ยอ่ะ นี่มันคือซอฟต์พาวเวอร์ของเมืองไทยเลยนะเว้ย What is happening? กูต้องเล่นแหละ Oh, Namo. I'm so sorry. แต่ก่อนจะไปเล่นหนังอะนะ มาเล่นน้ำกูก่อน Okay, so that's what the camera is about in the preview. That makes so much more sense. I thought they were up to some dodgy shit, no? More cute swimming pool moments. I swear this show just goes from like crushing my heart like a grape ซีนเนี้ย to being really, really sweet and fluffy, you know? กูว่าโอเคแล้วนะ แล้วไม่ได้เขียนตอนที่กูขอคบมึงแต่ขอให้มึงเก็บเป็นความลับไว้ปะ เขียนแหละ แล้วมึงโอเคหรือเปล่าอ่ะ ถ้ามึงไม่โอเคอ่ะ เฮ้ยกูโอเค มึงเขียนเลยเว้ย Hmm. ไอ้พวกมึงอยากจะมองกูอ่ะ มึงหันมามองกูดีๆเว้ยแต่ถ้าพวกมึงอะไรสงสัยอ่ะ อยากจะถามกูสองคนน่ะ มึงก็ถามมาเลยเว้ย มึงอยากรู้ใช่ปะกูสองคนเป็นอะไรกันอ่ะ คันเบาๆหน่อยเกรงใจคนอื่นเขา เ
like Tua very much right now, but I'm still very proud of Khan, though. มองหน้าเหมือนไม่เชื่อเดี๋ยวกูกอดให้ดูไหมอ่ะหน้าพวกมึงก็เหมือนไม่เชื่ออีกหอมแก้มให้ดูปะ Cute. อ่ะหน้าตาพวกมึงเหมือนไม่เชื่ออีกนี่กูจูบให้ดูเฮ้ยพอแล้วพอแล้วนั่งลงอายคนอื่น Super sweet. Well, they're still going strong. I think มึงต้องจินตนาการนะเว้ย I think everyone's kind of okay with Tua because he explained why he did it, right? And it was all for good reasons and stuff. ผัดหน้าคนตรง And they're all kind of on the same page คน now. ที่สำคัญที่สุดในชีวิตมึง Cute. เฮ้ย ไอ้อายมึงตั้งใจหน่อยดี Is this akkayan or is this firstkhao time? มึงสองคนเนี่ย ค่อยๆลืมตาขึ้นเว้ยแล้วก็บอกความรู้สึกของมึง Everyone's kind of on the same page now, right? They all realize the school is kind of a shitty place to be. มากขึ้นทุกวันด้วย Hmm. หายพูดเลยเนี่ยต่อหน้ากล้องนะเว้ย ไอ้อา Cute. ใครส่งมึงมาปลุกปั่นที่นี่ โรงเรียนเก่ามึงใช่ปะมึงจะทำอะไรอ่ะ ก็เข็มขัดมึงเบี้ยวไง กูติดให้ใหม่ จะได้สมกับเป็น It's a lot of effort to go through, though, to cover up what happened at the beginning of the episode. Although I guess Watt gets to film his short film, so he'll be happy. เพื่อนแม่กูอ่ะเล่นเก่งจริง เฮ้ย พวกมึง ซีนต่อไปเนี่ย เป็นซีนตรงอัศจรรย์นะเว้ย เล่นดีเหรอวะ ก็ไม่ยากนี่วะ ไม่นะ แล้วสรุปมึงชอบกูก่อนใช่ปะ มึงอย่ามาเพ้อเจ้อดิ God, it's just so good to see them like chilling out, no? ชอบมึงทีหลังเว้ย ยิ้มอะไรของมึงเนี่ย นี่เป็นครั้งแรกเลยนะ ที่มึงบอกว่าชอบกูอ่ะก็คือดีเหมือนกันนะ มึงเงียบ Cute. ปากไปเลย ก็ได้ กูจะได้ยินเสียงหัวใจมึงเต้นใกล้ๆ ชัดดี Super sweet. They're out here trying to beat the Shaun White tent scene, though. ชอบอะ มึงเลิกพูดมากได้นะ So nice that Ak can let his walls down now. I love it. I love it so much. I'm so glad that this episode ended with him smiling, ทุก no? การต่อสู้ที่สุดแล้วย่อมนำพาไปสู่การเปลี่ยนแปลง ถ้าเราต้องการให้สุโพโลยังคงอยู่ สุโพโลต้องปรับตัวครับ ถ้ากูสามารถเลือกอะไรเองสักอย่างหนึ่งได้ กูอยากเลือกที่จะบอกกับมึง กอดกูไว้แน่นๆ เผื่อคืนนี้มึงฝันร้าย It looks like next episode's gonna be a good episode, though. Let's review. We have การต่อสู้ที่สุด Ak going back home. This is where his parents live, แล้ right? วย่อมนำพาไปสู่การเปลี่ยนแปลง ถ้าเราต้องการให้สุโพโลยังคงอยู่ สุโพโล Chadok. I'm all over the place with Chadok. We've got all the prefects. Ak's not got his armband on. He's holding it. Very interesting. Is this Khan? Is Khan going to be head prefect? ต้องปรับตัวครับ ถ้ากูสามารถเลือกอะไรเองสักอย่างหนึ่งได้ กูอยากเลือกที่จะบอกกับมึง กอดกูไว้แน่น Lots of ๆ fluff. เผื่อคืนนี้มึงฝันร้าย Lots of good stuff. Khan and Tua having another lovely beach moment. It's just all fluff, no? It's looking like a very good happy ending kind of vibe, I'm not gonna lie. That episode was a lot. I mean, it flew by. My goodness, did it fly. So
let's review where everyone is at on the morally ambiguous scale. Okay, Khan, such a good boy. He's done nothing wrong. I love him. He's the best. He had another moment today where I was proud of him, and I didn't cry, thank God. He's great. Absolutely nothing wrong with him. He's still in a relationship with Tua. Tua, he did a lot of bad shit. Not only like before this with the curse, continuing the curse and the notebook and all of that, but at the beginning of this episode I was really not okay with a lot of what happened. I mean, I've talked about it already, but I don't know. I didn't like him very much in that moment. We do then see him explain why he did what he did, and you can see he has good intentions. And all the other characters seem to have forgiven him, so it feels kind of unfair for me not to. At the same time, a really shitty thing to do. And I feel like if I don't acknowledge that and how that's made me feel, that he, I don't know. I didn't like it, right? Especially him telling everyone that they're secretly dating. Again, they managed to backtrack it. They managed to, with the help of the friendship triangle, they managed to get it sorted. It was still a really shitty thing to do. Not on board with it. I really feel like these two, at least right now, I'm in the Dan Yok situation where I want them to be together because I want Khan to be happy. Khan is absolutely my favorite character. So that's where I'm at with that. I'm sure other people maybe think I'm making a big deal out of it and they're like, no, Tua's fine, you don't understand his reasons, blah blah blah. I just got to be honest with how I felt about it, right? I didn't like what happened at the beginning of this episode with Tua. And these two had a lot of tears early on, but they ended up in a happy place, thank goodness. Ayan managed to get clarification about the situation with Chadok and his uncle. Wow. That one surprised me, I'm not gonna lie. Ak is definitely more comfortable letting his walls down and being vulnerable with Ayan. They're both in a really good place where they feel safe with each other and they have that support system. And my God, do they need it. So I'm so glad that they both had some moments where they could relax and smile with each other. What just came in clutch, no? With the short film thing, I think that was a really great idea. He thought about it like on his feet. It was really quick thinking. And again, Khan getting like picking up on the fact that it was a good idea and a way out of the situation and getting on board really quick. I think they both came in clutch with that for sure. Namo, I'm sorry, Namo, you didn't take the notebook. I'm sorry. He did do some fake curse stuff and he did still like pretend to be a prefect to get the phone off the student at the beginning, but other than that, he's just been chilling though. I feel kind of bad. And then it cut to the meeting and they were like, why are you here? And he's just sitting there smiling and I'm like, oh my goodness. He's just been chilling this whole time. And absolute scapegoat, and I fell for it completely. Chaddock's not as bad of a guy as I thought either. He's definitely contributed to fostering this shitty environment, and from his history with Dika, you would think he would be more aware of perhaps the fact that students have got more going on than they're letting on, and their mental health is being affected. But again, Chaddock is under huge pressure from the principal too, and he's feeling incredible guilt about Dika's death and all of that. So he's got his own mental health problems going on too. But it does seem like an interesting parallel that him and Dika were keeping their relationship a secret, and Ayan and Ak were keeping their relationship a secret, and you know the strain it was putting on all people involved. There's definitely a parallel there. I don't know. Sani knew about it. When did she get that Polaroid? Did we see her pick up a Polaroid at some point? How long has she known that?
And did she know that Deeka was Ayan's uncle? I don't know. I don't know. So we have basically had 3 people enacting the curse out of these 6 students, right? I mean, Chaddock, I guess, is behind it too, but in terms of like actually doing the curse, Ak was, Namo did for a little bit, and then Tua did for a little bit. Is that right? Except Ak did it to make the school like fall in line and to get the students to follow the rules. Namo, I think, for the same reason, because he idolized Ak and his position as prefect, right? So I think he had the same reason, but Tua did it for a different reason. He did it to make the school look bad. And to draw attention to the injustices going on and stuff like that. So same method, different outcomes that they wanted to achieve. I guess they would all forgive Tua, because like I said, they're all on the same page, right? Like, Ak at this point has realised that the school is a pretty shitty place at the moment, and all of their mental health is in jeopardy, and their well-being and stuff. He's realised that the rules aren't as good as he used to believe they were and stuff like that. That's all Tua was trying to do, was show everyone like how crappy the system was. So everyone is kind of on the same page about how they feel about the school and the environment. And in the same way that Ak had really shitty methods of enacting the curse to try and get people in line and stuff like that, again, he believed it was what was right, but he did it in a shitty way. The same can be said of Tua, right? Again, good intentions, bad method. Or in his, as he worded it, making a sacrifice, doing something that is wrong to stand up for something that is right. I just hate it when stuff like that happens. Like, that wasn't his place to do that at all. I don't know. I'm just glad everyone's happy at the end of it. No, everyone's in a good place. Kan and Tua are still together. Ak and Ayan are still together. Namo gets to hang out with them all. They're all kind of in a good place. We're getting there. We're getting to a stage, I think, where the teachers are acknowledging that the students are not okay, and the students are acknowledging that, you know, they need to stand up for what they believe in and stand up for their own health and stuff like that, and happiness, and that they're not going to be prisoners or treated like prisoners. I might be misjudging from the preview, but it looks like Ak is stepping down from head prefect and potentially giving the position to Khan. I kind of don't want Khan to be in that kind of pressure either, but at the same time, he would be a good candidate for it. No, he believes a lot in what they're doing, and he's never done it in a dishonest way. He's never like been part of the fake curse or anything. He believed it was real, just like everyone else. He's never done anything dishonest to uphold Sapalo's reputation. So I feel like he would be a good candidate for it if that is what is going to happen. I don't know. Although Ak would potentially be giving up on the scholarship, right? Maybe that's why he goes home. Who knows? I'm speculating. It was a good episode. I was glad to see their faces again. I hate having to wait a week. I really do. Just about everyone commenting on Khan, telling everyone that Tua's his boyfriend. Everyone proud of Khan. I'm proud of Khan. It was a huge step for him. Tua's actions were wrong but resulted right. I think that's what's happening, right? Everyone's focusing on the fact that it got the right result, whereas I'm focusing on the fact that I wasn't okay with how it was achieved. I don't know. I should let it go. In order to be on board with the ship, I should let it go. That was a good episode, though. I'm telling you, episode 11 curse doesn't exist for me. I'm okay with episode 11 almost always. It's episode 10 that makes me cry. I'm gonna have to start keeping track, because I swear that's what's happening. It was a great episode. I loved it so much. We have one more episode next week, and then that'll be it. Eclipse will be done. It looks like we're on track for a happy ending for people, where they can heal and start to move forward.
exciting. So I will be back next week to finish the eclipse. Bye.